Thosnaigh mé ag seinnt an piano nuair a bhíos 7 mbliana d'aois. Thosnaigh mé le ceol clasaiceach agus tar éis cúpla bliana theastaigh uaim dul isteach sa cheol traidisiúnta agus nuair a chualas faoi Banna Céilí Laichtín Naofa ag teacht le chéile, theastaigh uaim bheith páirt de. Bhíos i rang a dó inné, is cuimhin liom é sin, mar do sheinneas don Chéad Chomaoine. So is dócha go rabhas, I suppose, 8 nó 9 bliain d'aois. Is dócha go raibh ceol i gcónaí sa teach. Bhí bhí Dad ag seinnt agus bhí Mam ag seinnt agus seinneann m'uncail i banna céilí so bhí bhí ceol ann i gcónaí agus just thaitin an bosca ceoil liom, bhí sé breá simplí agus fuaim deas as. Déanfainn ar a laghad leathuair a chloig gach oíche. Muna bhfuil rud éigin eile ar siúl, déanfainn leathuair a chloig, b'fhéidir 10 nóiméad má táim ag rith amach an doras ach de ghnáth déanaim cleachtadh gach oíche i ndiaidh. Do tháinig mé féin agus Mam suas leis an smaoineamh chun banna céilí a thosnú so dúramar ba cheart dúinn bheith saghas umhal don chraobh so dúramar Banna Céilí Laichtín Naofa Chill na Martra. Réitímid go hiontach lena chéile. Is cairde sinn go léir agus ceapaim gur de bharr an cheoil go bhfuil nasc láidir againn agus bíonn craic an-mhaith againn nuair a bhíonn an cleachtadh ar siúl gach Aoine. Cuireann an méarchlár tús leis na reels agus cuireann na drumaí tús leis na jigs agus polkas agus freisin tugann na drumaí an comhartha don bhanna chun na tunes a chríochnú le dhá bhuille. Ceapaim gurb iad na tréithe de bhanna céilí maith ná nuair a réitíonn gach éinne le chéile. Freisin ceapaim go bhfuil gur tréithe gur tréith tábhachtach eile ná nuair a nuair atá na laigeachtaí agus láidreachtaí ar eolas ag gach éinne agus is féidir leo teacht timpeall ar réiteach chun na laigeachtaí sin a láidriú. Freisin, ceapaim gur scil iontach é a bheith ábalta píosa ceoil a sheinnt ní go tapaidh ach le le beocht agus le sprid agus is é an feidhm le banna céilí ná chun siamsaíocht a chur ar fáil do dhaoine agus a bheith ábalta a bheith ábalta damhsa leis an ceol a chuireann an banna céilí ar fáil so caithfidh an an ceol a bheith go deas rithimiúil agus lán de sprid. Tá an-chuid bannaí céilí ach níl aon banna céilí na n-óg ann. Seo an chéad cheann. Ó, I suppose, am mo Dhaid, bhí banna céilí acu sa scoil agus ó shin i leith ní raibh aon rud ann. Tagann grúpa níos óige chuig an chleachtadh gach Aoine freisin. Tá timpeall cúigear nó seisear sa ghrúpa agus nuair a thosnaíonn ár rang, ár rang, bíonn timpeall uair a chloig againn le Billy agus ansin téann sé isteach chuig an an seomra eile chun b'fhéidir 15 nó 20 nóiméad a dhéanamh leis na páistí óga. Right, tá ríl nua agam daoibh inniu darb ainm Mountain Road. Right, so réidh libh? 1, 2. Is eagraíocht é Comhaltas a chuireann traidisiún na hÉireann chun cinn trí cheolchoirmeacha, seisiúin, céilithe, comórtaisí, mar shampla Fleadh agus Ceol an Gheimhridh. Táim cuíosach neirbhíseach don chomórtas ar an Domhnach. Teastaíonn uaim go smaoineoidh mé ar na tunes go léir agus just chun tús maith a chur leis na tunes. Ach. Ag an am céanna, teastaíonn uaim taitneamh a bhaint as mar you know níl mórán maitheas a bheith ann a bheith ró-neirbhíseach chun taitneamh a bhaint as an an taithí agus an an seans iontach chun bheith ag seinnt le do chairde i gcomórtas. Nuair a bhíos níos óige bhíos craoladh bhíos chomh neirbhíseach san ach nuair a bhfuil tú id bhall de ghrúpa tá sé i bhfad níos compordach mar tá a fhios agat beidh duine éigin eile chomh neirbhíseach leat inné so nílim ró neirbhíseach inné. Ní bheinn ní bheinn á dhéanamh munar thaitin sé liom. Mise a chuir i mbun é so mise a bheidh ann go brách so is breá liom é yeah.